ไปฟู้ดทรัคนี่จะเป็นฟู้ดทรัคอินดอร์ค่ะ นั่งกินข้างในกับข้างนอกด้วย วันนี้ฝนตกเฮ้ยลูกsome pizza. This one. Meatloaf. Okay, meatloaf here. Tina. Look at grass, baby grass. Grass. This is my market. Okay, just right. That's one. Very strawberry. Hello. Okay, mommy will try that.วันนี้ฝนตกตลอดเลยพอมาถึงที่ฝนหยุดโชคดีมากๆเลยนะแม่เนาะที่ Baby yes huh? Okay. Okay. อร่อยค่ะอร่อยจะเป็นเนสเป็นเมนอร่อยมากๆเขาWhoa I know It's not Jojo. Mama, no. Let's sleepy Jojo. Oh, what? Big bite. Bye. Mama, this is it's not it. What? Mama. Just don't chip. The chip is like not heavy. It's so light. อร่อย It's so yummy. It's so yummy. Yes. Mama. Mama, look. This one. What's that? It's crab. Hey, ปูอัด
mommy. Why you don't use spoon to eat the soup? Mama, Soup. it's a soup. Oh, This is a flower. You don't want to see the whole team, okay? oh, this is Yeah, you don't happy. Want. I want a happy face. You see happy face only? Are we done? Are we done? กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ไปไหนต่อวันนี้ กินเสร็จไปไหนต่อ Where we going Huh? Where are we going Outside. Outside No, outside. Okay See ice cream Yes. Ice cream they have very good ice cream but probably next week we go next week because yeah now go watch movie No. Batman No. not good for you but this movie have pizza No. yeah No. maybe แล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะนะคะไปแล้วฝนตก That guy probably lost just like us. Yes ไม่หาทางเข้าไม่เจอเหมือนกันเลย That car รถคันนั้นเหมือนกันเลยค่ะ เขาหาทางเข้าไม่เจอ What the heckโอเคฝนก็เริ่มตกอีกนิดนึงแต่ไม่ถือว่าจะมากมายอะไรนะคะไม่เป็นอุปสรรคค่ะสำหรับคนที่อยากออกไปข้างนอกคือไม่ควรที่จะให้ฝนอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้มาหยุดให้เราออกไปทำกิจกรรมต่างๆที่เราอยากจะทำหรือว่าวางแผนไว้นะคะออกไปเลยค่ะออกไปข้างนอกนะคะออกไปทำกิจกรรมกับครอบครัวใช้เวลาด้วยกันเพราะว่าความสุขนะคะคือเราต้องเข้าไปเราต้องเพราะว่าความสุขคือเราต้องออกไปหามันเองค่ะต้องออกไปหามันให้กับตัวเองไม่ใช่ว่าใครจะมายื่นความสุขให้เราได้เราต้องออกไปเอามันเองค่ะนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนค่ะกับชีวิตนะคะอย่างโควิดไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างสงครามใครก็ไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะคือทุกอย่างไม่แน่นอนก็คือทำในสิ่งที่เราอยากทำไปในที่เราอยากไปบอกรักคนที่เรารักนะคะอยู่กับเขาแล้วก็ใช้เวลาให้เต็มที่กับทุกๆเวลาทุกวินาทีทุกความรู้สึกตรงนั้นกับคนที่เราห่วงใยเรารักเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนในทุกๆวันนี้นะคะ barbecue smoke like you look at that ไม้
your time. I'm kind of looking at the menu. What do we get for you? Hi, you guys have like baked potatoes, you know, mashed potatoes. I have potato salad, cold. Okay, that's fine. Yeah, Yeah. you can get that. A small one. Yes, 350. Yeah. Can I get a biscuit like a half pound? Brisket, yeah. Yes, I think that would be it. Okay. You want barbecue sauce? Yes, please. Spicy, regular? Oh, regular. Regular? Yes, You want a bag? yes, please. Utensils? Oh no, thanks. I think yeah, we're going home. You want to see the smoker? Yes, please. Just go through these two parts. Yeah. Okay, yes. Okay, thank you so much. Yeah, I'll show you back Okay, there. yes. Yeah, come on. Mama. We're going to see the smoke barbecue. There's big smoke. Wow. Yeah, I saw only the website, you know. Yeah. Like the big one was like, you know, it's gotta be somewhere. Yeah. Oh, that's huge. Yeah. Uh-huh. I get here at 2 a.m. and Wow. yeah, all this wood. All the wood shops. Yeah. Wow. Pretty cool, huh? Yeah, pretty cool. 2 a.m. and then like been doing the whole day. And Yeah, so everything's done right about now, or a little bit ago, everything came off. Yes. Yeah. And what time you guys like open and close? 11 a.m. Close at 8 p.m. 8 p.m. Okay, Yep. like Monday to Sunday. Tuesday through Saturday. Okay, Tuesday Yeah. to Saturday. Okay. Yep. Yeah. Wow, 2 days off. That's Yeah. good. But you, Yeah. you know. Thank you. Bye.